Ntagiye. Nawe ntiturya. Ushaka kuguma baza byo kurya ukamenga nibyo bija imbere, kuba naguhamagaye ngaha Onya n'amavuta yanje nisiga yaheze. Ndafise ushaka kuyagana. Amavuta nisiga yaheze. Gutumbwira vy'amavuta kandi ndiko ndaronka amaraporo ko buri gihe wama uri kumwe n'udusore ngahe Bujumbu. Jewe? Barakubeshera none. Jewe urambona n'abasore ngahe jewe? Hari umunsi urambona? Epfo hajya ntihaba kurya portail yaguce umanutse gutya gato. Hajya? Umanutse gutya haba hajya kurya. Sawa, reka fata ukuntu, sibyo? Ugende urabe utwo ufungura, sibyo? Hama n'undi munsi uzogaruke uze turahicisha, sibyo? Nta ngorane, gusa nzimvye nawe ivyombo byose nogeje. Ariko nawewe Ntacyo. Uzogaruke uze turahicisha urabe ko sawa. Ejo. Ego. Usanga aho uzorongera umwanya uzoza. Sawa. Ukandengana niyo utanamvugishije. Sishobora kukurengana ntakuvugishije. Aho ubona mfise ingorane, numva mfise ibibazo byinshi cyane, numva n'umutwe unyishe, nacanganikiwe ntiworaba. Ibibazo by'iki? Ingorane nyabakiga baje beze wagize? Hari ahantu naciye nariko ndagenda, campura n'uwo muntu ambaza umuntu nimba ari mama Badego. Burya aho nyene mpejeje kumurangira nyahantu, burya nikabakavye nkuko telefone naciye ndayibura. None je sinzi ahantu nzokura iyindi telefone. None waravye aho wari uhagaze? Hose naravye, no mw'isakoshi nasanze ata telefone nsigaranye. None yoyikwiba gute kandi mwari Nanjye byancanze vraiment, nabuze icyo nkora. Urumva uwo muntu sindanamuzi, twari duhuye gusa mbaza ngo kwa mama Bade, ndahamurangiye ndahamweretse kubera nari maze kuwumva. Burya naciye nsanga telefone yanjye ndayibura. Numva bikomeye. Sha nukuri ni hatari, simbona n'ahandi nzokura iyindi telefone, niyo yonyene nari mfise. Yo mana. Pero nukuri ihangane vraiment. Nukuri ni wihangane kuko je sinumva n'ingene sha nukuri pole. Sha nakundi nyene nobigenza, nakundi ca nihangana. Sha je ndagiye vraiment, simbona n'ico gukora. Bye. Injira haruguru ye. Sawa. Intore karibu. Sawa. Bon. Umeze neza. Ndashimana karibu. Nifuza gute? Amajeni twa Bafu. Bo. Ndi mushasha ngahe Bujumbura. Okay. Amarazungutse hose ndiko ndarondera akazi. Musanze nanifuza akazi sinzi umuntu mushaka umuhotsi. Amukama akazi. Oh akazi. Ariko twinibaza ko ntabwo twagize amatangazo tuvuga badushaka umukozi. Eko nivyo mugabo ndiko ndarondeza hose aho ndiko ndaca hose nta matangazo bagize. None harya ushoboye gukora iki? Ni uko ushoboye gukora wewe? Jewe guteka, gukoropa, koza ivyombo, kumesha, je n'akazi na kamwe kananiye. Nibaza ko urahombye cyane kubera ko ibyo dusanzwe dufite ntabikora, dusanzwe dufite undi umukozi ateka akamesa agakoropa. Ubwo rero nta kazi kawe dufite ngaha. Mushishikare mwihangane muronderera ahandi. Nta kundi. Kambandanye ndondera kumbura ndaronka. Sawa sawa. Sawa mwakoze. Turi kumwe. Sawa. Gafisi fresheri ndugu yangu. Mwanangira gute? Cyangwa sigafisi umuntu urambesha. Aya bajya nabo kujanye baje n'umuntu bagera. Narumvise ngo wese gafisi umuntu mugendana afisi noti. Ivyo nivyo bakubwiye. Warambajije je no biguhisha je. Barazi ko je mu kuvuga ndiye. Uramufise sha uramufise. Ivyaye. Oya je. Nacha kibounce sinagiye vyo cakindi candondera. Aiya mbega muri noti. Gusa cari bani mbaka ndagisabe. None uramusaba akaguhereza wewe. Aya ajya nkunda ca babandi birekura mu gutanga inoti ajya musezeranya akaca gwapana babandi urinda kuvuga shingene. Ngarara amahera none baguyashira he kutanampamagara tutugende no kurya imicopo. Ah none nkakurondera nkakubura la atari soni. Wowe narakurondeye ndiko ndakurondera ko nzana gutelefone mu masangapi 18h. Uranka no kunyitaba we mbega ari mu bigo. Oya hajya nari kubona undi muntu umuntu araho. Rero uwo muntu yitavye telefone acishaka kunsambisha ibintu. Nawe cumbwiye nujya nyene. Mbikira kugura ibyabasha data. Ndakubwiye ikintu kimwe. Rero nararavye hako yoza arambana cyo ndashira muri silence. Ndayubika. Nonyumve. Reka. Turekane n'ibyo kwanza. Ewa. Ndu wewe warayironse. Ganzo. Ndindiriye gato. Imisi ibiri azobasohotse. Wowe uri siri kuwa umuntu azoyisohoka wewe. Yoreka gusohoka. Ama ni yanka kuyivamo uzobona kuyikuramo. Je ndi kivurugumeni, ni humeni mbere. Nzomusohora. Watanze amahera waza kuza musohora. Watanze amahera ari mu nzu. None ni heze. Atanse kuza muratanga amahera mu telefone. Atatoka. Amahera sinamahera ni je nayatanze no yatanze. Waratanze amahera ari mugabo ari mu nzu. None nasohoka. Asohoka. Ndamubundura. Nzora ugati mama mwenye nyumba ajya ninjiye nzobazo bari jewe. Ajya no yo jera nuko ajya nta kibazo. Ajya nta kibazo nzogere. Oya imisi ibiri azobazoke. Twarabivuganye. Sawa. Ajya twarahejeje. Ero ni sawa. Baza gukura amasano uzakurira imbere y'uwande nzokura bamwe. Ngenda buyo muntu. Ngasangariye. Sinogamagara. Reka shaka. Ndaje. Sawa? Sawa. Ameze neza. Ego jam. Ndabibona. Nanje kuraba twa tuntu. Turahari. Bwace inkwakwanya vuba na vuba ce nja ku bintu byawe. Uno munsi natwikoreye, nadukoze hakiri kare. Hama n'undi munsi nyene, gusa uno munsi nabikoze byaheze. Ntacyo nzoza undi munsi. Sawa vrama. Sawa, mubwire umunsi mwiza. Ego, mugende neza. Ego. Tuvugana n'umwe twivugana. Uwo ni nde mwako muravugana? Ni umutipe ahora gukora udukorwa ko kunyogereza ivyombo. Urashaka uri umwana w'umubosi. Ufise inoti hakuna chenye utakosa. Niyo mpamvu numvise ngo muri iyi minsi sigafise ibintu, sigafise adresse. Kandi wowe bantu baguma unyagiriza wewe. Kanda kubise shani mbwira je ngiye kureba musaza wanjye ndabe ko yashitse ntuzi. Nta musaza. Aravurugana, aramena amata. Nige navuga we impanuro nyinshi nyinshi, ni umupasiteri. Sawa. Ni sawa. Meze neza. Ego, meze neza. Uri ino nawe? Maze amezi 3 burya naramanutse. Amezi 3? Naje ku kazi. Ubaye. Harya haruguru. Ah, hajya. Tena wararonse akazi. Nararose akazi kweri. Ah, ni vyiza cane. None Barahindutse. ubahe. Bo, jemba ngaha nyene hirya gatoya imbere. Tubana repe mbere. Ndi umubanyi. Barahindutse, amahera ni menshi muri ino minsi. Itwengera byushome nyene fisi menga sindanakora. Wambaye nk'uko, urazi umuntu yambaye nk'uko ni mujumbu. Ni simple nyene kwambara, urazi kwambara nyene kwishuke. Okay, amanani nanjye ngaha imbere gatoya. Wendi wazimana ni ashatse gusubira. Nanje ngiye harya nanje. Poa. Ivyigwa vya dimanche kabisa vyari ivyigwa kabisa. Umuntu aza gushika mu rugo abona neza. Ah, karibu. Ni sawa. Ni bon. Bite vyawe se? Neza. Okay. Murakomeye none. Ndashimira Imana uko biri. Ni byiza. Ama. Twari dushaka Gerardine yoba ari ngaho. Oh. Gerardine si hari, aranagiye gato, araza kuza mu kandi kanya sinzi. Nenda mukeneye cane vraiment. Harya umugenzi wiwe? Ndi umugenzi wiwe jewe. Ko nari ndakuzi ko abagenzi biwe bose mbazi. Ndafise akazi rero karamfatira, rero niyo mpamvu nakunda kuboneka. Bo, ndashaka kugira ico ndagutumye canke kugira ico tuyazeho nk'umuntu w'umusista mbona kiri muto kandi gendana na sister wanje nawe akiri muto. Nayo si ikintu nshaka. Ko twoyaka. Ah, mbwira nta kibazo. Ni kuvuga ko twebwe urabona na sister wanje kuva tuvuye hariya Birimani tukamanuka ngaha mu muji. Hari akageso kafashe mushikanje kweri katariko kanezera. Sinzi wewe. Geraldine? Ai. Sinzi rero. Cyo mubeshera. Oya. Ni ibintu ngire ndakubwire kandi mfitiye ivyemezo. Kuvuga ko Geraldine kuva tugeze ngaha mu muji nta kimuntu mwiza. Urabona ko tubona ngaha mu rugo turi babiri. Ni wa muntu sigirasiyo amahera nasize akaba ariyo ndayasanga. Nta kintu ahereza ukuboko, aguma ari kwigira amarandevu n'abahungu. Nanje urabona ngaha ndasenga, ibintu nk'ivyo ndi kubibona ntabwo binezera. Buri nashaka ndagutume umushikirire, umuhanure, umwereke ko akwiye kwitwara ngaha mu muji, arekane n'ibintu vy'uburara, abo umuntu kugira ngo tuzogere kazoza keza. Kubera ko urabona ubuzima turimo ni ubuzima bugoye cyane. Nirirwa ndirukanga mpangayika kugira ndabe ko buri kimwe ashaka yo kironka. Ariko kubera ubuzima byatanguye kuba umuntu sinzi, abahungu yaratondekesha vraiment. Rero nawe nk'umugenzi wiwe nimba nawe mudafadikanya muri izo ngeso, genda umushikire umumpanuri, ndakuronkeyeho ko waje kumuronde, ariko ndibaza ukuntu nzoronka abagenzi biwe kugira ngo bazomuganirizeho. Reko ndakuronse, genda umuhanure, umwicarike, umwereke ko nzobikora ibyo nzobikora nuko aha mu muji kubera ubuzima bisaba ko tugenda neza. Uzobukoze. Ego nuko nzobikora kubera Geraldine yasanze aho nakorera. Kuba dukumburanye cyane. Nyine turaramukanya ndamuzimana ko office abyumva. Acambwira tutuze kundamutsa, rero nari ndamukumbuye je nta bintu byiwe byinshi nzi. Abo nanje ndatangaye. Okay, mushobora no kunahura ndamusubira kugenda. Aho gusa tudabwize kubikora nko nyene nzobukoze. Bose nta kibazo nzobikora. Sawa, urugendo rwiza. Mugire umunsi mwiza. Ntabwo namuhezagirwa. Cyane n'Imana. Sawa. Ndakubwiye iminsi y'igisoma ni 40 nta munsi n'umurenga. Wapimutse ngiriwe ndakujanjura wirwa nawe. Ndakubwira umvise nakubwira cyo ujya munsi mandi cyo naraje kukuraba hajya mu hoho. Cyo kukuraba rero ndahamagara Desmo. Ndabura ubunyita. Be kujya kuno wiruse ko wiruse kujya kose. Ni kuva ko nakona nakubwira. Ah hajya nari nacerewe ko ari ukwiwe. Wenda kubwira ukuri no munsi tuyuriye gahe mu Bujumbura. Seyo turicana utagise ndakwita. Su ubundi turi inshuti kwanza urabizi macho ufata nabe kubera ntabwo ntabyinshuti waranyivye waranyise warangiriye nabi ndakwishewe ego ni nkumwica uri nkumwica je nta birebire aho umberetse abanza umverize angura mwibarabara n'abantu bose sasa barakuraba ino ni igisuma nitwanikiraniye niwanguriye sawa umverize abasumvirize nabyo kumvikana angurira cucu ushirana waranguriye warankoze ndabizi ko ntagukoza shira shira none naburira shira nga samana uri kurafata nabi none areka none je ndiyambura ndakufatira wabinyambitse ndakufatira niyambura sawa ambura rero wabyambere wabinyivye muhira ambura rero shira usumenye je ko kwifuza tariki ndabizi cyane byiza nyene ibi biratatya byarangiye.